Sebelum nonton video ini, jangan lupa like, comment, subscribe sama penonton. Halo guys, ikutin terus perjalanan kita. Kita mau bikin video di Garut. Mau syuting di Garut, dadah sama Dodo, Pangeran Depok. Min, lo mau kemana, Min? Hah? Hah? Lo mau kemana? Gua mau ke Graut. Garut, Garut. Min, Min, lu bawa apaan aja, Min? Hah? Lu bawa apaan aja? Gua bawa baju sama celana, mau kolor. Lu bawa kolor, mau ini, mau berenang. Mau renang gua. Anjay. Kita mau kemana, Bang? Garut. Garut, anjay. Mau syuting sana ya, Bang? Nggak tahu deh, katanya jalan-jalan doang kayaknya. Bi, ikut, Bi. Ikut, Jo, lu ikut, Jo. Agak kita. Halo, Ikut, ikut. ikutin dong. Oke, ini anaknya Sule nih, Bang. Bukan anaknya Pak Agus. Ini dia nih kru andalan kita nih, main gitar. Pak produser sama saudara kita mau kemana nih? Kita mau ada acara syuting di Garut. Di Garut di rumah Om Borju Leles. Oh, Kabupaten bos, bos Leles. besar ya? Doain Soalnya aja, YouTube sukses. minta kita buat syuting di tempat-tempat perkampungan. Oh iya. Oke. Kameramen mah nggak usah diajak. Kameranya gue bawa balik. Ini nih ibu manajer. Bu. Iya. Liburan dulu ya kan, selagi ada yang ngajak liburan. Oke. 3, 13. Di sini siapa aja? Bismillah OTW. Guys, Gelap banget guys. halo guys. Udah kayak di goa guys. OTW Garut, OTW Garut. Wah, ini artis-artis Swimming pool, swimming pool. Oh iya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doain ya buat semua teman-teman Lugut Entertainment TV ingin syuting di lokasi Garut di rumahnya Yana, Bos Borju ya tak. Dukung terus channel kita ya. Subscribe, komen, like, and share. Gimana Bu manajer? Capek mas bro. Lagi di rest area, artis-artisnya lagi pada minta beser. Do, lagi di mana, Do? Hah? Kerawang mana Kerawang? Rest area, Do. Ini mah kagak berakal pisan lutak. Min, parkiran ada yang handle parkiran? Gak enak. Nggak enak. Udah nggak markir situ lagi loh. Agak gua. Udah nggak. Udah males banget gua. Emang di sana sepi ya? Sekarang kita Pekansari lagi off ya. Lagi kita Oh, off ya, off ya. Ini yang kangen Pekansari ya nih ya. Oh, Oh, iya. iya. Gua lagi goyang hibur. Jangan kemana-mana ikutin kami. Ya. Lu bukan yang minta beser tadi? Tadi nggak ada makeup, kagak mau di videoin, tai banget tuh orang lo. W iya, W ya. Ngantuk. Mabok lu ya? Enggak. Artis pada mabok artis. Duduk, galak banget pak. Dugem ah, dugem ah, dugem ah. Requestan bos deh. Yang request. Request lagu apa? Dua kursi. Korban janji. Via Valen, via Valen. Nela Karisma, Nela Karisma. Nela Karisma. Kau tinggalkan di mengapa aku ngapa? Dengernya di mana dong? Bisa tahu dong. Mengapa? Udah lo tau dari mana kan lagunya baru nih Do. Do di mana ini Do? Di mana ini? Di Garut. Oh. Lah itu baju puncak Bogor bukan Garut ya. Tahu. Ini di Garut. Min, lu ngapa lu emang lu sama Dodo lu kayaknya ribut mulu lu. Tahu gue nesel banget bang. Ini sudah. Nesel banget gue. Gue heran gue. Libur. Bos serius amat bos. Wih, nonton apa tuh? Air tancap dok. Dompetnya keluarin. Bininya belain bae bini. Oh iya. Iya bener tuh kan, tahu bae bininya. Nih, pakai kacamata, Bro. Lu beli kacamata siapa? Lu kalau nggak di make up gak mau banget syuting lu terakhir banget. Apalagi ntar rambut ngembang ya Allah, kagak ada catokan. Udah buruan dong. Ih. Loh, dingin gak doh? Hah? Benang nongol nyemplung lo. Balapan sama bini lu tuh. Ditembak kayak bule, ditembak kayak bule berjemur. Padahal mah kedinginan. Oh, Urip sun lagi dadi wong lintang. Dasar nasib sun lagi kaberan. Didemeni rasa senang sun ora kejagan. Duwe demenan macam sampean. Wonge ora perhitungan. Ngupai sewa katane seempan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Motif Junior Dodokin. Ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Dodo Trioko. Kami dari Lugut Entertainment ingin menyanyikan lagu Motif Tuhan Jagakan Dia. Tuhan jagakan dia, dia kekasihku, kan tetap milikku. Aku sungguh mencintai, sungguh menyayangi, setulus hatiku. Hanya dirimu yang ku cinta, takkan membuat aku jauh darimu. Apa adanya, bukan tetap setia kepadamu. Woi, bangun. Sedang. Woi, bangun. Bangun. Jam berapa ini? Siap bos, siap bos. Siap. Oke. Udah siap semuanya? Siap. Ready? Ready. Jangan lupa ya follow Instagram kita ya.